Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. August thla ni 18, 2025, cacawn nikhat ni i kan rel hngami Baibal. Biaceihtu a ngan pahnih a hme 11 in 19. Israel mi nih Pathian an hlawtnak le biaceihtu hna. Cun Israel mi nih Bawipa mithmuh i thil ṭhalo a simi kha an tuah i Baal kha an biak hna. Bawipa an pupa hna Pathian, Izipt ram in a chuahpitu hna kha an hlawt. An velchum i a ummi hna pathian hna lak hin pathian dang kha an zulh hna i an hmaiah an kun i Bawipa cu a thin an hunter. Bawipa cu an hlawt i Baal hna le Ashtaroth kha an biak. Cucaah Bawipa thinhunnak cu Israel cungah a alh i mi ramhtu hna sinah khan a pek hna i an ramh hna. Cun an pawngkam i a ummi an ral hna kut chungah a zuarh hna. Cucaah annih nih an ral kha an celh kho ti hna lo. Ral doh awkah an chuah fate Bawipa kut cu a chia lei in an caah a um. Bawipa nih ralrinnak a rak pek hna bang le an sinah chiat a rak ser bang khan, cucaah vansang au in an um. Khi tikah Bawipa nih biaceihtu a chuahter hna i annih cu annih a ramhtu hna kut chung khan an khamhtu hna kha an si. Asinain annih nih an biaceihtu hna bia cu an ngai hlei lo. Annih nih pathian dang sinah khan hlawh an hlang ṭhiamṭhiam ko i annih hmaiah khan an kun ṭhiamṭhiam ko. Bawipa nawlbia a rak ngaimi an pupa hna nih an rak zulhmi lam khan an pial zau i annih tuah bantuk khan an tuah lo. Bawipa nih an caah biaceihtu a chuahter fate, Bawipa cu biaceihtu sinah cun a um i biaceihtu nih cun amah chan chung vialte cu an ral hna kut chungin a khamh hna. Zeicahtiah annih kha a hremtu hna le vansang au in a tuahtu hna ruang i an hrum-ainak nih khan Bawipa cu an cungah vel a ngeihter. Sihmanhsehlaw biaceihtu cu a thih fate annih cu an i mer ṭhan i an pale nak khan chia deuh in an nung. Pathian dang kha an zulh hna i an biak hna i an hmaiah an kun. An tuah tawnmi le lungkhawng lam an zulh tawnmi kha pakhat hmanh an hlaw hna lo. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Matthai a ngan 19 a hme 16 in 22. Mirum tlangval. Voikhat ah mipa pakhat cu Jesuh sinah khan a ra i, "Saya, zungzal nunnak co awkah thil ṭha zeidah ka tuah awk a si?" tiah a hal. Jesuh nih cun, "Zeicahdah, zei thil ṭha dah timi cu na ka hal? A ṭhami cu pakhat lawng pei a um ko cu. Nunnak chung i luh na duh ahcun nawlbia kha tah na zulh ko hna," tiah a leh. Tlangvalpa nih cun, "Zei nawlbia hna dah?" tiah a ti. Jesuh nih, "Lai va nawng hlah, nu le pa sualnak va tuah hlah, fir hlah, lihchim hlah, na nu le na pa kha upat hna, na minung hawi kha nangmah bantukin va daw hna ti hawi hna hi ta," tiah a leh. "Hi nawlbia cu ka zulh dih cang hna, zeidah zulh awk ka herh rih?" tiah a ti. Jesuh nih cun a thawh i, "Mitling si na duh ahcun va kal law na ngeihmi thil vialte kha va zuar hna. Cun tangka na hmuhmi cu misifak kha va pe hna. Cuticun vancung khua ah chawva na ngei lai. Cun ra law rak ka zul," tiah a ti. Cu bia cu tlangvalpa nih khan a theih tikah ngaihchia in a kal, zeicahtiah amah cu mirum ngaingai a si. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu cu Catechism of the Catholic Church timi Catholic Bupi Pathian biacawnnak kan ngeihnak caan a si rih lai. Catholic Bupi Pathian biacawnnak. Kan zumh. Zumhnak cu pumpak bia a si. Pathian nih hram a thawhmi kha pumpak lungthawhnak in lehmi a phi a si. Sihmanhsehlaw zumhnak cu mah tein tuahmi thil a si lo. Ahohmanh amah lawng tein a zum lo. Ahohmanh amah te lawng in khua a sak khawh lo bantuk kha a si. Nunnak kha nangmah lawng tein na hmuh lo bantukin zumhnak zong nangmah tein naa pe lo. Zumtu hna cu an zumhnak kha midang sinin an hmuh. Jesuh le kan innpa dawtnak nih kan zumhnak kha midang sinah chim awk a kan forh. Cuticun a zummi pakhat cio hi a zummi mi tampi he khih kan si. Midang an zumhnak nih khan ka kalpi ve hlah sehlaw ka zum kho lai lo. Ka zumhnak nih midang kha an zumhnak ah a bawmh ve hna. Zeizong tuah kho, lamkaltu hna zumhnak bia hi a zummi Khrihfa kip nih an phuan ciomi bupi zumhnak a si. Bawipa na bupi zumhnak kha rak zoh tuah. A rak zum hmasami hna le zumhnak a ka ngeihter, a kan cawm i zumhnak chungah a kan hmuhtermi cu bupi hi a si. Khoika paoh ah Bawipa kong a phuang hmasa bikmi cu bupi hi a si. Bupi thawngin zumhnak kha kan hmuh i tipilnak thawngin Khrih ah nunnak thar kha kan hmuh. Tipilnak ah tipil a ing hngami kha Pathian bupi sinin zeidah na hal ti a si i zumhnak tiah an leh. Zumhnak nih zeidah an pek? Zungzal nunnak an ti. Khamhnak cu Pathian sin lawngin a si. Sihmanhsehlaw nunnak a simi zumhnak kha bupi thawngin kan hmuh caah bupi cu kan nu a si. Bupi cu kan hrintharnak ah kan nu a si tiah kan zumh. Khamhnak a chuahnak tiah kan zum lo. Bupi cu kan nu a si caah zumhnak a kan cawnpiaktu saya a si. Zumhnak pakhat lawng. A kum zabu chuak in bupi nih holh phunkip, phunglam phunkip le miphun kip lakah Bawipa sinin a hmuhmi hi zumhnak pakhat lawng hi a phuan zungzal. Zumhnak pakhat te lawng a sinak cu mi vialte nih Pathian pakhat lawnglawng an ngeih caah a si. Efesa a ngan pali a hme pali in paruk. Bupi hi vawleicung dihlak vanhram deng tiangin aa ṭhek ko nain lamkaltu hna le amah zultu hna sinin a hmuhmi zumhnak kha ralrinnak he a zohkhenh i thlarau pakhat le lungthin pakhat te a ngeimi bantukin hi zumhnak hi aw khat tein a chim. A cawnpiak i chankhat hnu chankhat a chanh chin lengmang ko. Sing Irenaeus. Zeitintiah vawleicung kip ah holh cu aa dang cio ko nain pupa phungbia cu pakhatte a si i aa lo dih. Germany ram i bupi hi Iberia miphun le French miphun le nichuahlei ah a ummi hna Egypt le Libya, cun vawlei laifang ah a ummi miphun hna an zumhnak le an cawnnak hna he aa dang lo. Bupi nih a chimmi bia cu vawleicung khuazakip ah a hmaan i aa khat dih. Saint Irenaeus. Khrihfa zumhnak kong phuannak zumhnak bia hna. Ka zumh a timi kip nih ka zumhmi cungah ka pum ka pek a timi a si. Zumhnak ah pumkhat si awkah aa khatmi zumhnak bia kha ngaih a hau. A hramthawk in lamkaltu hna he aa pehtlaimi bupi nih mi vialte caah zumhnak bia kha a tawinak in a rak komh i a rak chanh chin cang. Rom a ngan pakua a hme pahra, Korin kuat khat a ngan 15 a hme pathum in panga. Cu an rak khomhmi cu tipil a ing hngami caah timh a rak si i Khrihfa zumhnak a tampi kha biafang tlawmte in a khomh dih. Cucu an ṭamci hmete chungah a ṭe le a nge vialte an um dih bantuk kha a si. Mah bantuk komhmi cu zumhnak phuannak tiin auh a si. Zumhnak bia ti zong in ti a si. Hmasabik ah cu zumhnak phuannak cu tipil in lioah tuah a si. Tipilnak cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in pek a si caah tipil in lio i phuanmi zumhnak cu thumkomh Pathian he i pehtlai in chim a si. Matthai a ngan 28 a hme 19. Zumhnak bia cu ṭhen thum ah ṭhen a si i a pakhatnak cu Pa Pathian le sernak kong ah a si. A pahnihnak cu Fapa Pathian le minung khamhnak kong a si i a pathumnak cu kan thiannak a thawhnak le a hrampi a simi Thiang Thlarau kong a si. Mah ṭhenthum hna hi a dang cio tein an si nain pakhat le pakhat an i pehtlai dih. Zumhnak bia cu pahleihnih ah ṭhen a si i lamkaltu hna zumhnak a tling in a um dih. Zumhnak bia hi mah le chan cio he aa tlak ningin rak phuan a si. Mah zumhnak lakah a min a thang bikmi cu lamkaltu hna zumhnak bia le Nicaea zumhnak bia hna hi an si. Zumhnak bia vialte hi lamkaltu hna zumhnak cungah hram a bunh dih. Zumhnak bia cu lamkaltu hna zumhnak kha a tawinak in lakmi a si. Hlan liopi in tipil in caan zumhnak biakamnak kha an rak hmanmi a si. Nicaea zumhnak bia cu hmasabik bupi khawngsil pahnih in a rak chuakmi a si. Mah bia hi nihin tiangah nichuah le nitlak bupi chungah an hman dih. Tipil kan in ni ah kan nunnak dihlak kha a hmaanmi cawnpiaknak chungah kan i ap dih bangin nunnak a pemi kan zumhnak bia kha fek tein pom u sih. Zumhnak he zumhnak biachim cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau nunnak chungah bupi he hmunkhat tein kan um ti langhternak a si. Thuthang ṭha Luka i thawngṭha bia a chimmi a ngan pakua a hme 11 in 17 sungah Bawi Jesuh nih zeidah a chim? Bawi Jesuh nih zeidah a tuah ee timi tawi tein zoh hna u sih. Nihin a pakhatnak ah kan hmuhmi cu mitu nai Baibal chung i kan theih bantuk in Bawi Jesuh nih cun a sin i a rami pawl cu an dihlak in a rak lawmh ee, a rak don ee timi kan hmuh. Bawi Jesuh nih vawleicung i a um lio ah thawngṭha bia tampi a chimh. Vawleicung pumpuluk nih khamnak kan hmuh khawhnak ding hnga caah mah ruangah cun khuaruahhar zong tampi a tuah, a cawnpiak. Mah ruangah cun mi tampi nih mah Bawi Jesuh thawngpang kha an theih i mah Jesuh Khrih Nazareth Jesuh Khrih an timi cu khoika ah dah um? Nihin tah zeidah a chimh lai? Kan hnu zarh ah cun mah bantuk a chimh. Mipi nih kha Bawi Jesuh kha an zulh tawn. I nihin kan theihmi ah Luka nih zeitindah a ṭial? Mah mipi tampi nih cu Bawi Jesuh cu an va zulh ee a ti. Bawi Jesuh sin an va phan tikah Jesus welcomes them a ti. Bawi Jesuh nih an dihlak in a sin i a va kalmi an dihlak in a rak don ee a ti. Mah te hi a dawh tuk kan caah thlarau thazaang ṭhawnnak tampi a si. Nihin kan caah zeidah ṭhathnemnak a um? Mah thlarau lei in kan von zoh tikah mah Bawi Jesuh chan lio ah Bawi Jesuh nih a rak donmi pawl kha nihin kanmah bantuk kan si. Nihin zong kan dihlak in Bawi Jesuh nih a kan don, a kan lawmh. A ruang cu zei ruang ah teti kan van piah lai? Mah kan sami biakinn hi a ngeitu zodah ahodah si kan von ti tikah Bawi Jesuh si Pathian si. Mah i ka biakinn ka biakinn tin kupai a ngeimi pakhat hmanh kan um lo. Kan dihlak in Pathian i innpi ah a rami kan si. Mah ti si ahcun mah biakinn ah hin chun le zan hnaseh le nai chung ahodah a um? Kawlram i sacramentu kan timi Bawipa thi le sa hi hika ah hin hnaseh le nai chun ah zan ah zungzal in a um. Mah ruangah cun mah nih khan kan dihlak in dini anu takhing khitoka tuku cu su era ti chiare kan dihlak in mah kha zeitluk in mi vanṭha kan si. Ah nang cu na sual tam tuk, nang cu mah caan lio ah zu na ri, mah caan lio ah nan nu zong na velh, fi na fir, na lih, nang cu ra hlah, ka inn chung ah lut hlah, pakhat hmanh kan kan ti lo. Bawi Jesuh nih ra tuah, kan dihlak in cu zu lekhan le mah kha kan caah nihin thawngṭha bia cu a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in ni nikhat ah kan dihlak in kan thi dih lai. Thihnak in kan thawh ṭhan tikah nihin Bawi Jesuh nih kan dihlak in cu zu lekkhan dalu mukawng kin ah zong Bawi Jesuh nih kan dihlak in cu su me tlet khan le mah kha nihin kan dihlak in kan caah thawngṭha bia a si ee timi a pakhatnak ah kan hmuh. Cun a pahnihnak ah zeidah kan hmuh? A rak lawmh, a rak don hna i Pathian Pennak kong kha a rak chimh hna. Mah ti si ahcun nihin ka dawtmi u le nau hna, Pathian nih zeidah a kan cawnpiak? Zeitindah a kan cawnpiak? Nihin ah Bawi Jesuh hi kanmah bantuk in hi ruangpum he kan sin ah zeitik hmanh ah a ra bal lai lo. Natein zeiti phun in nihin kan sin ah a ra. Mah hlan lio ahcun Bawi Jesuh nih amah bak nih Kurai nih a cawnpiak. Natein nihin cu Bawi Jesuh amah bak a um ti lo ruangah zeitindah a kan cawnpiak? Tetti a ṭhinsia zung a ṭha cemmi cu Baibal Cathiang in a kan cawnpiak. Mah ruang cun kannih RC bupi nih zeitluk in dah Baibal hi a biapi ee timi kan dihlak in kan thei. Nihin zong Baibal kan rel tikah phayawngdaing he mah pinah hlawban kan ṭaih. Mah pinah siangbawipa nih a von rel dih tikah Baibal zong kha a von hnamh timi kan hmuh. Mah vialte kan von zoh tikah Pathian nih bia Baibal kan timi hi kannih RC bupi nih zeitluk in dah kan tlaihchan, zeitluk in dah kan thlarau khamnak a hmuh khawhnak ding hnga caah biapi in kan chiah ee timi a fiang tuk. Kan duh paoh in kan chim sawhsawh lo. Mah hi a hmaan lo pi in zong kan chim ngam lo. Mah vialte kan von zoh tikah Bawi Jesuh nih amah hi vawleicung a um lio ah thawngṭha bia a rak chimh bantuk in nihin ni ah zong kannih zong kan dihlak in a Baibal Cathiang hlim in kan dihlak in khamnak kan hmuh khawhnak ding hnga caah hi vawleicung ah zong thluachuah kan hmuh khawhnak ding hnga caah Bawi Jesuh nih Pathian nih a fale kan dihlak in a kan dawt ruangah Baibal Cathiang in tampi a kan cawnpiak. Vancung pennak kong a kan cawnpiak. Cun a pathumnak ah zeidah kan hmuh rih? Nihin kan relmi ah a rak lawmh hna i Pathian a rak lawmh hna i cu sure Pathian pennak kong kha a rak chimh hna i a ti. Damnak a herhmi kha a damter hna. Damnak a herhmi hna pawl kha Bawi Jesuh nih a damter hna. Damnak kuhtahpi re. Mah cu Bawi Jesuh nih hi vawleicung a um lio i zeitindah mi caah rian a ṭuan e timi khi tampi kan von zoh tikah mah kha a fiang tuk. Mah ti si ahcun ka dawtmi nu le pa, u le nau hna, nihin teh Bawi Jesuh nih zeitindah kannih khamnak, damnak Cianma chin palupi le zeitindah a kan kuhtah? Hlan lio ah Bawi Jesuh nih hi ruang pumpi i damnak damlonak a ngeimi pawl damnak a pek bantuk in nihin ni ah kannih zong kan dihlak in thlarau lei ah kan von zoh tik ahcun a zaw lomi pakhat hmanh kan um lo. Atu bia na bia hu sizung ah kapi ah maw sizung ci ah maw sikhan ah maw kan va kal lai cian mai check up kan tuah ahcun mah cu zeitin mah kha mah ka te zeitin dah um a dam mi ṭia ma ṭia timi khi pakhat hmanh kan um lo. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in thlarau lei ah kan von zoh tikah hika lei ah khawm a zuam ngaimi kan si kho men. Natein hika lei ah pekchannak lei ah a bochanmi kan si kho men. Ti bantuk in tlamtling taktakmi pakhat hmanh kan um lo. Biafang pakhat in kan chim ahcun kan dihlak in zawtnak a ngeimi kan si dih. Nihin Bawi Jesuh nih damnak a herhmi pawl kha damnak a pek hna ee a ti. Mah ruangah cun nihin kan dihlak in zawtnak a ngeimi kan si ruangah thlarau lei in healing damnak a herhmi kan dihlak in kan si dih. A thianghlimmi pakhat hmanh kan um lo. Natein nihin kan caah thawngṭha bia cu zeidah a si? Bawi Jesuh nih amah sin i a rami damnak a pek bantuk in nihin zong kan dihlak in Bawi Jesuh nih damnak ṭhawnnak a kan pek timi si. Mah ti si cun zeitindah mah cu healing damnak kuhtah chin cu zeitindah kan hmuh khawh lai? Mah ruangah cun kannih bupi nih kan ra i toidornak he khukbil te i thla kan cammi khi a dawh tuk. Mah khi thlarau lei in kan vun zoh tikah cu Bawipa kei hi misual mi ka si e, tlamtling lomi te ka si e, cianma chin kuhtah chin a herhmi ka si e kan timi he a lo. Mah ruangah cun khukbil te i thla kan cammi khi zeitluk in toidornak a ngeimi kan si, zeitluk in kan zumhnak a ṭhawng, zeitluk in dah Pathian a bochanmi kan si e timi khi khuk kan bilmi khin tampi a von langhter. Mah ruangah cun Bawi Jesuh nih mah khi laksawng pe loin a um lai lo, a kan pe hrimhrim lai. Mah pinah zeidah um rih? Missa raithawinak kan von thawk kan von thawh i keimah palhnak, keimah palhnak, keimah mawhnak, a mawhtu, a sualtu ka si e kan ti. Kan ṭang kan von cumhmi te khi ayan linet de a thuk tuk, hmual a ngei tuk. Pathian nih zeitluk in dah toidornak tein misual mi ka si e ti kan ṭang vei thum te kan von cumhmi te khi Nawngṭah ya chin kan sual kan van sirmi te si, toidornak te kan ngeihmi te si, Bawipa rak kan ngaithiam, thluachuah kan pe law kan timi te cu si. Mah ti cun zeidah a ra lai? Mah thluachuah cu healing kan timi thlarau lei i ngandamnak ah Pathian nih a kan pek. Cun pakhat um rih, sual thlahnak. Nihin tampi sual kan thlah, lunglawmhnak tampi a um. Abat chin sual thlahnak kan tuah. Mah vialte hin zeidah ṭhatnak a chuahpi? Bawi Jesuh nih mizaw pawl a damter bantuk in nihin kan dihlak in mah vialte kan tuahmi vialte par ah Pathian nih thlarau lei ah ngandamnak a kan pek lai timi hi kan caah thawngṭha bia a si. Cun a palitnak le hmanung bik ah zeidah kan hmuh rih? Nihin kan relmi Luka pakua ṭhiamṭhiam ahcun zeidah kan hmuh? Bawi Jesuh nih a tawinak in kan chim si ahcun changreu hlum nga le nga pahnih in minung 5000 rawl a dang e timi kan hmuh. Mah ah nu le ngakchia an tel lo. Pa vialte lawng hmanh ah minung 5000 bak kha Bawi Jesuh nih changreu hlum nga le nga pahnih nih a dang e timi kan hmuh. Mah hi Bawi Jesuh nih kei cu Pathian fa ka si e, mah hi ka tuah kho tuk, a fawi tuk. Changreu pahra van chim hlah, pakhat te hmanh in minung 5000 cu fawi tuk in ka dang khawh. Mah khi a chim duhmi si lo. Zeidah Bawi Jesuh nih a chim duh? Lamkaltu pa 12 cun an ra i a ti. Bawi Jesuh sinah an ra i, Bawipa, zeikhawm si ah hika ah cun khua zong a mui deng cang e. Riahnak zong an ngei lo. Cun zei rawl dah an ei lai? An dihlak in an rawl a ṭam tuk cang. Mah ruang cun Bawipa zeikhawm siah va tlungter law hi lamnai ah anmah tein riahbuk siseh, eidin, ti le rawl siseh va kawl hna seh. Lamkaltu pa 12 i lungthin a ṭha tuk. Zeiruangah zawnruahnak an ngei? Bawi Jesuh nih hei cati phung a chimh. Mah kha annih cu an zoh lai cu mu. An zoh lai tikah ah mah ti cun caan zong tampi a sau tuk cang hi a si kho lo. Zeikhawm si ah ti anmah an sayapa Takhizu Bawi Jesuh sinah va kal in ziah na kan ṭinter cang ko lo, na ṭinter cang ko lo. An rawl a ṭam tuk cang, riahnak zong an ngei ti lo hi. An lungthin ṭha tuk. Natein mah nakin a ṭha chinmi Bawi Jesuh nih a ngei rih. Bawi Jesuh nih zeitindah a chim khah? Mah ti si ahcun nannih tah zeidah nan ngeih? A hal tikah kannih nih changreu hlum nga le nga pahnih te cu kan ngei ko ee ti si. Natein lamkaltu pahlei nih cu mah cu zei minung pali panga ca lawng ah a za lai. Mah zat cu zeitindah a si ee? Mah kha an ruahnak nih a ban kho lo. Bawi Jesuh kha Pathian Fapa a si ee, khuaruahhar tampi a tuah khomi a si ee timi kha an ruat kho bal lo, an thei lo. Bawi Jesuh nih mah ti si ahcun minung 50 50 in ṭhutter u. Bawi Jesuh nih mah changreu le nga cu a lak i a pa sinah lunglawmhnak bia a thla a cam a ti. Mah tiin mah changreu le nga cu lamkaltu pa-12 sinah a pek i khah pe cang ko u. A rami vialte an pek. An pek tikah Cathiang nih a chimmi cu an dihlak in an ei e. An dihlak in an ei. Mah te cu a biapi tuk. A cheu nih an ei. Paw a ṭam lo nih cu an ei lo. Mah bantuk si lo. An dihlak in a ei. An ei. Mah cu zeidah chim, chim duhmi si? Bawi Jesuh nih rawl a ṭammi an dihlak in pokhimnak biadang in kan chim si ahcun inn an ṭin khawhnak ding caah lo awng an dihlak in an ei e timi kan hmuh. Hi zawnka te ah hin mitu nai kan chim bantuk in Bawi Jesuh nih kei cu Pathian ka si e khuaruahhar tampi ka tuah lai a tuah sawhsawhmi khi si lo. Ṭayat cia la lu singin Bawipa thi le sa ka ser lai e timi mah khi a chimh duhmi si. Mah vialte nih nihin kannih bupi nih Missa raithawinak kan tuah tawnmi te khi mah khi si. Hmual a ngei tuk. An dihlak in an ei a ti. An dihlak in an ei timi cu zeidah a si? A chim duhmi cu an dihlak in thluachuah an hmuh timi si. An dihlak in an ei. An dihlak in thluachuah an hmuh. Mah kha a daw tuk nih hin Bawi Jesuh nih a sin i rami an dihlak in cu zure mah pinah vancung pennak thawngṭha bia thuthang ṭha a cawnpiak. Mah pinah hi thlarau a dam lomi pawl a damter. Mah pinah zeidah rih? Rawl a ṭammi an dihlak in a pek dih. Zeidah um rih? A um ti lo. Kong ci a kung lungpi rua An herhmi zeidah um rih? A um ti lo. A kung lungpi re. Mah kha Bawi Jesuh nih zeitluk in dah dawtnak a ngei i thluachuah a pek e timi fiang tein kan hmuh khawhmi cu a si. Ka dawtmi u le nau hna, nihin Baibal kan relmi hi a dihlak in kan van zoh tikah mitu nai kan chim bantuk in biakinn kan rat fatin tein zinglei Missa raithawinak ah siseh, zarhpini Missa raithawinak kan tuah paoh ah siseh, Bawi Jesuh nih a zungzal in a kan don cu su le thawngṭha bia a kan chimh. Hi vawleicung kan herhmi damnak a kan pek. Kan thlarau ca i a biapi bikmi Missa in thluachuah a kan pek. Mah vialte kan van zoh tikah nihin Bawi Jesuh nih zeitluk in a kan dawt, zeitluk in dah Bawi Jesuh nih kan caah thluachuah a kan pek timi fiang tein kan hmuh. Mah ruangah cun kannih kan caah Missa raithawinak kan tuahmi a biapi tuk mah nakin a thuk deuhmi biaknak a um lo. Missa raithawinak in Missa raithawinak in a thuk deuhmi a um lo, a kau deuhmi a um lo, hmual a ngei deuhmi vawlei cungah um lo. Kan inn i hi sia panga kan that i Hakha khualipi an dihlak in rawl kan tam hmanh ah mah nakin hika ah Missa raithawinak kan tuahmi Pathian hmai ah lungwah man a ngei deuh. Ka dawtmi u le nau hna, kan dihlak in zuam chin u sih. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.